Jabłońska, to pole jasno-niebieskie. Widząc to pole jasno-niebieskie, pomyślał chrząszcz mały, że życie jest pieskie. Gdzie trawa zielona? Pod same chmury? Tu żywot chrząszcza jest nader ponury. Na pancerz swój chciałbym móc spojrzeć z góry i mieć zamiast czółków długaśne pazury. Do tego jeszcze skrzydła we wzory, a pod pancerzem dwa długie jęzory. I chciałbym śpiewać, pomyślał biedaczek, a głos mieć gładszy niż pióra kaczek. Gdy tak rozmyślał o swych utrapieniach, w wysokich topól w srebrzystych cieniach usłyszał szmer dziwny i nieznajomy. Rozejrzał się zatem we wszystkie strony i wnet go dobiegło miłe wołanie. Tu jestem, tutaj, na pięknej polanie. Z dala od ciebie 5 kroków i pół, liściem babkowym nakrywam stół. To ci zagadka, pomyślał chrząszcz. I mgieł wysokich przemierzyć gąszcz, zapragnął szybko, szybciutko, raz, dwa, gdy nagle na niebie zjawiła się pierzasta, kłębiasta, tak wielka chmura, że chrząszcz ponownie dał w krzaki nura. Przeczekał biedaczek 6 godzin lub 5 i znów ogarnęła go wielka chęć, by znaleźć odpowiedź na dziwne wołanie. Gotowy, by podjąć przygody wyzwanie, ruszył przed siebie pomiędzy zioła. Tych chrząszcz żaden policzyć nie zdoła. W rumianek i szałwie dziegć pospolity, w dziurawiec dziurawy i mniszek obfity. Gdzie mięty i innych ściele się rzeka, zieleni rzeka, co pięknym urzeka. Chrząszcz się rozglądał we wszystkie strony, zdziwiony, szczęśliwy i zachwycony. Wkrótce się znalazł na skraju łąki, gdzie grzeją brzuszki tłuściutkie bąki, gdzie liść babkowy w ciężkim mozole układa biedronka na swym pięknym stole. Liść jest ogromny i ciężki na demiarę. Podziwiam cię przeto, że z tak wielkim zapałem radzisz sobie. Lecz skoro dobiegło mnie twoje wołanie i skoro przybyłem jak na wezwanie, pozwól, bym pomógł ci w tym zmaganiu. A jeśli zgodzisz się, bym na śniadaniu mógł zostać u ciebie, gawędząc miło, pomyślę sobie, że się spełniło marzenie, bym wreszcie miał przyjaciela. Lecz twa życzliwość mnie onieśmiela, więc nie zaśpiewam ci żadnej piosenki, bo mam głos brzydki, jak gdyby cienki. A przede wszystkim, to mówię w sekrecie, zbyt wolno chodzę, a zwłaszcza w lecie. Biedronka o dziwo się nie strapiła, biedronka była dobra i miła i powiedziała: twój głos jest piękny, ach wierz mi chrząszczu, a twój pancerzyk w ziołowym gąszczu lśni barwą czystą, niespotykaną. Tobie i tylko tobie nadaną mogę być dumna i cieszę się z tego, że goszczę chrząszcza niezwykle miłego. Ułóżmy liść babki zatem we dwoje, a potem zasiądziemy przy stole oboje i gwarząc sobie pijmy herbatkę z gwiazd Mlecznej Drogi wspaniałym dodatkiem.